Bushouder Willy, die is er ingegaan op een aantal problemen binnen de bussector. Degenen die moeten opkomen voor bushouders en buschauffeurs, die laten niets van zich horen. Die hebben juist hun zakken gevuld, zegt Willy in gesprek met TBN Prime Alert. Het ligt niet aan mij. Efu na fu mi toch, meneer Ganesh, nownow de un ben tapu a heri wroko kba. Big up meneer Ken, a man fu OBS, no? Na skoro sani toch? Meneer Kenneth Themen. Na so wan man un ben mus abi a PLO. A man dati no de nanga wan tu mun achterstallig nanga dri mun. Wan mun yu no pai a man, a man ede weri kba. Meneer Ganesh, mi no e skepi, boi. Mi no e skepi. Ma efu na mi ben drai a tiki. Illegaal bus. Man sondro rijbewijs. Niet eens wan bushalte taki pe yu poti mi. Controleur. Ofa. A vergunning na 9:30, ma wi e dyunta, a dyunta a wroko e tapu 6 yuru. 6 yuru. Baka dati na illegaal. Èn te mi o taki so, dan mi sabi tak' den man o luku nanga wan bigi grasi. Ma mi na wan strijder. Mi na wan strijder. Èn mi sabi precies fa mi mus strei fu ini mi feti. Ya man. Mi sabi precies. Mi no kon beledig president of kon beledig toppers. No. Yu mus abi, te yu e feti wan feti toch, yu mus sabi over gi san yu e feti. Yu mus abi wan doel. Yu mus sabi pe tak' te yu feti, san na yu an, efu plan A no wroko, na plan B of plan C of so yu e gwe. Yu no e kon feti wan feti dan yu na eindhalte fu a feti of yu no sabi gi san yu e feti. Of te yu kba feti yu no man boek, yu no man hali neks eruit. Ma te mi e yere yu so, meneer Willy, dus dati wani taki in feite wan eenheid no de meki un kan vorm wan kofu. Meneer Ganesh, eenheid no de srefsrefi. A wan eigenaar pirati moro a trawan. A wan hebzucht moro a trawan. Bidjai. Hebzucht moro a trawan, want san na san. Un presenteri wan bepaalde plan gi a ministerie. A ministerie e taki duidelijk, maar ja, na die eigenaar, ze willen, die mannen willen niet mee, san, die mannen willen niet meewerken, na yu abi a ministerie. Den papira na yu, unu na a vergunninghouder, ma na yu gi unu den papira. Efu yu, san wi o du, yu e kondig en aan, papa, oké, heren, luku ya, san, unu o bigin dyompo teki taki, wi o voer wan pilot uit fu tu wiki, kon luku san e psa. Di yu gebore, yu no bigin lon direct, yu kroipi fosi toch, meneer Ganesh. A bussector toch, meneer Ganesh. Efu den man no poti den juiste man na den juiste presi, a no a bussector wan ini a kondre wi o fokop. Maar jullie moeten alleen maar een stap de oversteek doen, meneer Willy. Dan un de na a bigi p'pa fu a kondre, meneer Santokhi. Want un de a Lelydorp now èn un sabi a man na fu dyaso. San yu du, un no e bondru kon na wan èn go taki nanga a man, go dini wan petitie ini drape? Luistert u, meneer Ganesh, dan ga ik u één ding zeggen. Yu meki mi taki sani, meneer Ganesh. Luku ya. Dal toch, a man na wan VHP'er. A man abi a organisatie VOSOF toch. A man e behartig busman belang toch. A man de krosbeen nanga president toch. Dan yu wani taigi mi tak' neks no e seti ete. A man, ya toch, meneer Ganesh, mi feni taki a man na a man san kan miti a president moro snel. Dus eigenlijk unu no de fanowdu moro. Die man is voorzitter van de VOSOF. Ya toch? Dus mi feni tak' a man abi a okasi fu miti bigi p'pa fu a kondre moro snel. Ma na tu yari kba mi nanga a man abi contact, mi e dyuka a man taki fa waka, a man taki ai, mi nanga pres taki, mi e sori pres, so, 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 so. Ma tu yari kba. Mi no sabi san na sani of san no sani. Mi no e moi ini den man oso. Dus san sani fu mi, mi no e bemoi na ini. Yu e si san e psa dape. Ma mi abi en kwa taki, a vraag san yu stel mi taki eigenlijk a man dati de krosbeen moro a president. Dus mi feni taki eigenlijk bepaalde sani a ben man du kba. Ma te yu e si wan sma no man, te yu e si, meneer Willy, dati wan man no e du wan sani gi a sector, dan yu o tan wakti a man dati? Daarom Willy de toch. Daarom Willy de. Dus disi na wan eerste stap. Ya, daarom Willy de. Ma wi o start. Mi no e kon taki wi o kon nanga, wi o kon voer actie. No, ma mi de en nownow de. Mi de en nownow de, mi de en fu wan betre, wan moro bun sector. Dus ordening, ordening ini a sector. Ordening kon, mi de en. Èn a sori toch. Den pendel dya na Lelydorp. Wan wiki nomo mi nanga mi collega, un du san un ben mus du, un go na ministerie, via ministerie un du un wroko, ministerie un wroko nanga DC, KPS Lelydorp lever en bijdrage. Yu si, controleurs Lelydorp lever den bijdrage ini a mamanten. Èn a wroko, èn te nanga now a e wroko. Yu abi wan man, tu man san e lon kon, ma un e luku san KPS du, un no man lon go na a man, dan un taigi a man taki, ei, yu no mrei, yu wani meki a man naki mi wan tye plati, dan na terecht. Dus mi feni taki wan sani san jaren no wan man no ben seti. A no taki mi e suku bari nen, maar a wroko, omdat mi de san 20 yari dya, mi sabi precies san e psa toch, meneer Ganesh. Mi sabi precies, dus wi o start, wi o luku, meneer Ganesh. Un de, un no e slumber.